zoh i a thlet dih i a hlonh. Mitcaw pa nih khan zoh cu a hmang. Ṭha tein vei thum thliahmah a zoh nain a ṭu le a sit a fiang lo. A vei linak ah plastic pakhat kha a lak ṭhan i ṭha tein a zoh i mah hnuah a zal chung te ah a senh i a kal. Mitcaw pa nih zoh a thiam, thil kawl a thiam, thil lak a thiam, zoh a thiam. A ṭhami le a ṭha lomi thleidan a thiam lo. Cu bantukin cun kan chairman pa nih chim bantukin Khrihfa chungah hin a hlawk bikmi cu mi zeidah an si tiah cun thlarau mit doimi an si. Thlarau ah a mit a doimi nih hin zeipaoh hi a chia le a ṭha an thleidang khawh i thlarau lei ah a mit a doi lomi nih cun a chia le a ṭha an thleidang kho lo. Vawlei kan nun chungah hin a ṭha bikmi cu chaw le va si lo ti hin theih. Voikhat cu ka lem i Sanmi ah thawngṭha chim in ka sawm. Lansung hrawng ah lakphak ti kan va ding i lakphak ti kan din lio ah kan pastor pa nih mah inn te inn thar a ṭha tukmi te hi a neitu tunai ah thi. Cu ṭeih cu an sak thar te a si i Bucho lan ah ṭeih ṭha ngaimi um. Asinain an sak dih i thla hnih thum ah a neitu a thi. A tlangval pa a thi, a ngaknu a fanu a thi. Zeitindah a thi tiah cun mawṭaw thar te ting thongkhat le ting zanga in an cawk i cu an mawṭaw cun Mandalay lei ah kal an i timi an kal lio ah rang tuk in an mangh sual i lamkawl ah an kuaih manh lo caah mawṭaw an mawṭaw in accident an tong i an chungkhar pathum an thi. Mawṭaw ṭha cu an cawk khawh, inn ṭha an sak khawh. Sak khawhmi ah lawmhnak a tling lo i ruak inn ah aa cang i mawṭaw tingtong kan i ting zongah cu ṭha tein an cawk khawh nain anmah thihnak aa cang i vawlei cungah mawṭaw zong a ṭha, ṭeih zong a ṭha, leikuang kaupi neih zong a ṭha, thil le ri peng ah tangka tampi chiah zong a ṭha, an ṭha dih nain thlarau mit doimi nih cun Jesuh nakin a dang an i thim kho lo. Hallelujah! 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 Khua pakhat ah Jesuh Khrih kha a lut e. Khuate pakhat ah Jesuh Khrih kha a lut. Mifir khua pakhat i a lut ahcun thil a tlau tawn. Mifir khua pakhat ah ṭha te a luh khawh ahcun thil a tlaumi a tlawm le tam lawng si. Khua chungah kanmah chan lio ahcun tlangval a ṭhawngmi a lut ahcun velh hi a um awk lo ṭha lo. Kannih no lio sianginn kai lio hrawng ahcun velh hi a tam tuk i kei hi ka chuahnak thinghual a si. Thinghual in Thlantlang tiang hi khuaruk hrawng kan pal i thinghual in Thlantlang tiang sianginn kai ka kal ah hin khua kip nih an rak ka vel. Tikhuang tung ka phan an ka vel, Tlangkhua ka phan an ka vel, Ṭingbual ka phan an ka vel, Hmunthar ka phan an ka vel, Arcel ka phan, khua fo ka phan, khua fo hna cu a luat awk khi a ṭha lo. Vel hi an huam tuk i rawl ṭhi ṭha lo einak a vel an huam deuh i Thlantlang ka phak ahcun ka cal he bonak a tum. Mah ruangah khua hrin tlang ah ka velhnak ruang ka mui in ka hrawh. Hlan lio ahcun vel a huammi he i ton ahcun vel a si i a ṭhawngmi pa khuachung i an luh ahcun vel a si. Muidawh nu khuachung a luh ahcun tlangval pawl an buai. Sipuazi tama pa khua chung a lut ahcun thil zuar ding, thil cawk ding he tiah a tuak than. Asinain khua pakhat ah lu vialte lakah a ṭha bikmi cu Jesuh Khrih a lutmi a si. Jesuh Khrih khua pakhat ah a lut a ti. Cuka khua i a luh tikah Farasi pa pakhat nih rawl ei a rak sawm. Farasi pa nih rawl ei cu a sawm ko nain a sawmmi pa Jesuh kha misual khamtu a si ti kha a fiang lo. A sawm cu a sawm ko nain ka sawmmi pa hi mi zeidah a si ti hi a fiang lo. Rawl ei sawm cu a thiam, a zuam cu aa zuam. Asinain a sawmmi pa kha mi zei set dah a si ti hi a fiang kho lo. Tahan in Falam lei ah motor fate pakhat a rak kai. Varung an phak ah khan motor cung in arti in cah Tahan minung pathum, pa pathum le doctor a kui le a nupi le driver. Doctor a kui kha pa fate si. A kui ti cu an theih nain a kui mi zei a si ti kha motor a cit hoi nan thei lo. Varung i arti an caah khan Mizo pahnih nih Arti cu man ca i doctor a kui nih arti kha ca ve. Mizo pahnih nih khan a hring in an ti. A kui nih hapbawl in van ka pe u ti. Mizo pa nih hapbawl cu a ṭha lo rengreng. A hring a ṭha deih zawk. A hring ti rawh, a hring ti rawh tiah a fial lengmang a kui kha. A kui nih aa lo ko tiah dawh ka ruah ko tiah a ti ti. Aa lo nih mam lo. Hapbawl nak a hring a ṭha ding ti kha Mizo pa nih a kui kha cawnpiak lengmang. A donghnak bik a hawipa nih doctor a kui si kha na thei lo maw? Ziah ti mah na cawnpiak tiah a chimh i a kui na si a ti. Aw a kui si ti theih hnun hapbawl a ṭha deuh tiah a kui kha a chimh ṭhan. A thei lo ngaimi nih khan a thei ngaimi kha chikkhat te cu a cawnpiak sual. Farasi pa nih hin Jesuh Khrih hi mi zeidah a si ti hi a fiang lo nain an khua chungah a sual bik ti an ruahmi nu nih cun a rak fiang. Thlacam a huammi biaknak lei a felmi, thil ṭha a tuahmi, lenglei zohnak ah a fel ngaimi pa nih khan Jesuh Khrih a fian lo lio ah khan an khua chung i a sual bikmi nu nih Jesuh kha a fiang. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Farasi pa inn ah Jesuh Khrih cu a lut. Minu zong kha Farasi pa inn ah khan luh a duh ve. Asinain rianrang tein a lut ngam lo. Zei ruangah dah Farasi pa inn ah a luh ngam lo ti ahcun Farasi pawl nih cun misual pawl kha an huat tuk hna. Misual kha an huat tuk. An khua chung i miṭhalo pawl, misual pawl le mi nih zei an rel lomi nak an chawnh duh hna lo i a fih zong an fih hna. Mah ruangah Farasi pa nih hin a inn area chung ka luh ahcun lung in a ka cheh sual lai ti khi a phang. Asinain khua a ruat lengmang, khua a ruat lengmang i Farasi pa inn chung i kan luh lo a si ahcun Jesuh Khrih ka tong kho lai lo ti kha a theih caah Farasi pa kha a ṭih tuk i a sual aa phuhrung buin khan Farasi pa inn chungah minu a lut. Mah bantukin cun van khuapi ah, van khualipi ah sui i phahmi inn ah nangmah le keimah hi a luttu dingah kan i tlak hrimhrim lo. Kan i tlak lo ding i khuaruahhar si. Zingfak ah zingka kan thawh ka in zan kan ih tiang hi Pathian lung a tongtu kan um lo. Pathian lung kan tong caan um lo. Pathian mithmai kan kawl caan um lo. Van khualipi ah kan thih tikah maw, thianglawr ah maw, Jesuh Khrih a tongtu dingah van khualipi a kai ding kan si. Cuka kai ding ahcun kan phu lo i kan sual kan i phrung nain van khualipi ah kan kai ngamnak cu Jesuh Khrih umnak si caah a si. Farasi pa inn chungah mi nu a luh ngamnak cu Jesuh a um caah a si bantukin van khualipi ah kannih zong kan luh ngamnak cu Jesuh Khrih um caah a si ko. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Khrihfa hlabu ah misual ka si caah ka kal ngam hnga maw? A thiang le a tleu ṭhutnak hmai ka ah Bawi Jesuh nih hong bai tuah tiah ka ti tiah hlaphuahtu nih ti bantukin van khuapi kan lut tikah cun van khuapi ah van mithiang thong rel cawk lo nih Jesuh Khrih kha an rak thangṭhat i an hlorh lengmang mi Jesuh Khrih nih khan kanmah kha a kan auh lai. Nizan ah Kalang ah thawngṭha kan chimmi te ka duh tukmi cu ka tu cu aa chingchiah lai. Bawipa Jesuh nih hin a kan chingchiah. Kei hna hi kanmah khua nih cun an ka theih dih ka lar ngai. Asinain Hakha ahcun khuathar ka rak phan i a ka theitu um lo. Chin U si ka phan i a ka theitu um lo. Hakha khua chungah ka theitu um lo. Kan fanu Sarah he Rengkun kan rak phan i Rengkun khualak a vak sawhsawhmi uico hmanh in kan thei lo. Sianginn a kai lomi uico hmanh in kan thei ti lo. Kan rak ra i Malaysia Lao ah ka pawl hrawnghrang i airport chung minung pawl nih an kan thei lo ko cu cu an kan ti lo ko man ke cu yo ko yo office ta ku lu tu ti lu ti ko an kan ti le zei bal an kan rel lo a thei hrimhrim in an kan thei lo. Asinain hna a ngam tukmi cu van le vawlei teitu Pathian nih a kan theih. Hallelujah! Hallelujah! Ka thinlung tein kan Bawipa kan chim ahcun a kong ṭha ṭhum in nan cei cikcek lai tiah holh lo khin ka hei sim hna. Cu ruangah minu cu Jesuh a um caah Farasi pa inn chungah a luh ngam bantukin nangmah le keimah zong van khuapi ah Jesuh thawngin kan lut lai i kan sunglawi tuk lai. Hallelujah. Amen. Kan Pathian thangṭhat nung seh. Amen. Minu cu Jesuh pawngah a va lut i Jesuh Khrih a um caah Farasi pa nih zeitihmanh in a ti thiam lo. Mah bantukin cun nangmah le keimah zong van khualipi kan kai tikah Jesuh Khrih he kan um lai caah khan soitu kan nei ti lai lo. Huatu kan nei ti lai lo. Minu cu Farasi pa inn chung a van luh bak in khan Jesuh pawng ah a dir. Ka uar tak mi cu Jesuh Khrih pawng ah a dir. Minu hi duh a nunnak pakhat cu Jesuh pawng ah a dir. Nang teh kei teh zei pawng ah dah kan um ti hi a biapi tuk. Zu pawng i a ummi cu zurim an nam. Phe pawng i ummi cu an thluak an khuaruahnak hi phe nih a suai hna. Ritnak phunphun sin ummi cu an taksa nih a theih. Zurikh kan tuah lio ah ni thum hrawng a rauh hnu ahcun zu kan pe ti hna lo i rawl kan pek hna in an zu tha a dih caah a dih pah cuahmah cang caah rawl an ei in tiang an ding han dar keu hi tin an ti ka hin an mit hna an i tu kan ka kan i tu lai ti an mit hna an i tu duhpiak lo ahcun an ka an kheng kho lo. World Cup bawlung chuih chan ah an nganh tuk hna. Zeitindah an taksa control hna? Zu nih. Mah bantuk in cun minu hi Jesuh pawng a phak bakin Jesuh pawng te a dir. Dir vialte lakah a ṭha bikmi cu Jesuh pawng i dir hi a si. Zei bantuk minung a simi zong misual zu tama mi rokhrawl mifir mi nih huat bikmi zong Jesuh pawng te ummi cu Jesuh Khrih nun an ngei. Thakpherh kong cu thakpherh ma. Te huam tuma ka hawipa he camping kan tuah i ka hawipa kha thakpherh. A zia chia tuk i zing fate herh lo mi ka kut a ka tlaih lengmang. Ka thakpherh hi chon seh ti khi a duh. Kei nih a kut tlaih lo cu ti ka tlaih ah hin hi ti tlaih sawhsawh seh lo hi mah thakpherh mi pawl kha a ka nek ka ti. A ka nek lengmang. A donghnak bik kha ka thakpherh ve ko. Ka thakpherh ciammam le aw zinglei zanglei khuatelei kan ti cu sadang pe um lo ar an kan pek ar sahring kan ei a zual deuh deuh an kan pek deuh a zual deuh deuh thakpherh kan ti cu a a thuh nawhnak deuh pawl kha an phe an hma dih ka kar ka lak hrawng ka tot hrawng tang hrawng an hma dih an thak dih phung ka chim lio zarhpizin phung ka chim lio ah a thak ciammam le khek awk lo a ṭha lo cu hi ti pa zawng phung chim bak khi ka si a zei ka chim ti zong khin ka fiang setsai lo a donghnak bik ah ka hlen hna le ka tak ah khek ta lai ti za do lo ca ka dai leng chot bak zei kan ti hnga ta fung te nak sau ka ti La nak sak law inn ta ka khek ciammam a revival ding hin. Vanam la pak ai hel ah ka tla ti bang ka fiang lo ka khek ciammam. Mah cun an hla dong ko. Cu tluk an hla tawi ning cu. Lu dong lo tha lo ka van lut taktak i phung ka chim hi cu. Mah hnu cun mah ka hawipa cu ka hua. Ka dua nangmah ruangah thakpherh na ka thakpherh ter ka ti la. Dawtnak timi cu mah ka si ko. Thakpherh bawm cu thakpherh ve na. Hrin ṭhanmi bawm um cu hrin ṭhan ve na. Thlacam lengmang mi sinum cu thlacam ve na. Rawl ul nun a neimi sinum cu rawl ul ve na. Baibal a duh tukmi sinum cu Baibal duh ve na. Pum le khom a duh tukmi sinum cu pum le khom duh ve na. Minu misual nu hi Jesuh Khrih pawng ah a um caah Jesuh Khrih lungthin a nei colh. Hallelujah. Hallelujah. Minu cu Jesuh pawng ah a dir i Jesuh nun nih a hip. Jesuh nun nih a hip i a ṭap. Jesuh Khrih pawng um i zeitluk in dah a ṭha. Pawngkap umtu ning hin ṭhan a rak si. Voikhat cu kan inn vampang chungte ah vampang vampawng te ah Bible ka rel. Bible ka rel lengmang i a lenglei ah khan kan inn papa zu a ding lengmang mi pa nih khan a naute a fate kha a oih. A oih i a lenglei vang nih a kan dang. Zu ding pah zu ri pah caah khan a fa oih mi te kha aa hngilh zongah a la sak kha tui tuk bil sung da te kha sa ti leng ah vang kha leng ti lio ka ngai hringhran ka ngai hringhran ka ngai hringhran a nol le mak sau tuk hi a nol Mah cun Baibal cu ka rel ko na a donghnak a hlan nih a ka suai. Kan nu nih rawl kan ei cang lai maw rawl ṭam maw cangka lo kan ka ti. A ṭam pah ko ee ka ti. Kha ka tuah lai tiah kan tuah. Kha rawl ka ei rawl kan tuah cang ee la lo. Ka Bible ka van chia le coka le bak kan coka le innpi kar i kutka ka van kang lio bak ah ruah lo pia ti leng ah bong lung kha ka van ti. Ka. Ka nun a a a milai pi na ma love song ka na sak ve a ka ti. Ka ruat keimah sual si lo kan in thlang pa sual. Chikkhat lo bak ah dawh a la sakmi nih ka thuak a lak khawh ko. Bible cu ka hei hun ve ṭawk ko nain Bible nih a ka suai ti lo. Aw pawng le kap timi a hei biapit ning hi. Mi nu hi duh a nun tuknak cu Jesuh pawng te ah a va dir i Jesuh pawng ah a dir le cangka tein a ṭap. Pathian pawng in a um i Bawipa na duh i Pathian tlaihchannak he na mitthli a luan ahcun Pathian nih an kaltak kho lo. Vawlei cung tiva vialte Pathian nih a den khawh lomi um lo, a phim khawh lomi um lo, a kar khawh lomi um lo. Asinain Bawipa Jesuh nih a tan khawh lomi le a kaltak khawh lomi cu zumtu kan mitthli a si. Hallelujah! Amen. Hallelujah! Amen. Coka ram ah, innpi ram ah, biakinn chungah, na ihkhun ram ah, na coka ah, nangmah te lawng na nun a kehkuai i thla na cam i na mitthli a luanmi kha ahohmanh nih an theih lo zongah Pa Pathian nih an kaltak kho lo. Van khuapi a auhter khotu cu mitthli a si. Van mithiang mi hna um kho loin a tuahtu cu mitthli a si. Na mitthli tlak khawhnak ṭhawnnak Pathian nih thluachuah in pe seh. Na fanu ca na mitthli a luangmi, na fa ca na mitthli a luangmi, na ca ca na mitthli a luangmi, na vapa nih ṭhan lomi ca na mitthli a luangmi, na miphun ca na mitthli a luangmi kha ṭuang ah a tla ko lai nain a ṭhawnnak cu van lei ah kai. Van lei pi a dah kai cu Vawlei cung hriamnam a thiammi nih bomb an puah tikah nuclear hriamnam an kah tikah lamhlatpi a phan i asinain mitthli cu van lei ah kai. Kan Pathian thangṭhat um seh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Jesuh Khrih nih mitthli a kaltak kho lo. Bawipa auhnak ṭha bik cu mitthli a si. Cu a mitthli cu a ke ah Jesuh ke ah a tla ee. Tu kan chim bantukin a mitthli kha sawhsawh na tla lo Jesuh ke ah a tla. Cathiang chung kan rel a si ahcun Pathian mi fa hna thlacamnak kha van lei a kai i sui kheng chungah a khong i thlacammi hna aw thawng ngaih ah vancungmi hna kha dai dup in an um ti. Nangmah thlacammi aw thawng theih kha vanmi nih theih an duh tuk i nangmah thlacam aw thawng theih ah vanmi dai dup in an um ti. Ka chim ve hna hei peh ṭhan ko ning law. Kum thong nih le kum 15 Kawlram i thim ah khan Delhi ka um lio si. Ka chungle nih thaizing me thlak ding si ahodah me kan pek lai an ti. Pa cem ka si ca ruahnak an ka hal i NLD rak pe ko law tutan cu NLD ṭha bik lai tiah ka ruah ka ti. Kan chungkhar in me ruk ning in NLD an pek. NLD kha me kan pek i Aung San Suu Kyi kha me kan pek ko nain atu tiang phone ka chawn kho lo. Aung San Suu Kyi phone ka chawn kho lo. Amah chim loin Laitlang i vuanci cho pawl NLD pawl zong phone ka chawn kho hna lo. Kanmah nih me kan pekmi kha kanmah nih kan settuai kho lo. Asinain anmah kan va settuai khawh hna lo zong hmanh ah second pakhat te zong aa uah bal lomi Pathian cu zingzan in phone kan chawnh khawh. Hallelujah. Hallelujah. Pathian phone kan chawnh ah hin Pa Pathian nih a rak kan chawnh ve nak cu na thinphang hlah ti si. Na thinphang hlah. Na pemhnak kha Pathian ka chawnh pe seh. Pa Pathian hi na chawnh paoh ah zeitik hmanh ah aan chawnh zungzal ve mi cu na thinphang hlah. Na thinphang hlah ti hi si. Voikhat cu tlangte Korin tlang tlangte ah kan kal i Buan Thang nih a kan hro. Buan Thang cu pangan taktak pasual taktak a si. Buan Thang nih a kan hro. Buan Thang a si ti ka thei lo. A min cu ka thei, amah ka thei lo. Ka hawipa Biak Ceu he keimah he kan kal i Buan Thang nih kan hro tikah Biak Ceu cu sual tak mi a si nama put i Buan Thang kha kan thah lai. Mah pa hi kan thah lai ti si. Ka ṭih keimah nih cun ka ṭih na Biak Ceu nih a sual tuk a ka ngiar keimah nih nam in ka sawh lai i thingtan in na tuk lai ti si. A ka far i ka ṭih bu te. Na sam ahcun nangmah kan velh lai ti si. Cucaah keimah kha mang ka va kal buan tak i va ngiar hmasa law mah hnu ah kan ṭhuat lai ti si. Amah nih a ngiar ngam lo keimah kha a ka ngiarter. Ka ṭih tuk buin ka ngiar. Ka ṭih ning hi khuaruahhar. Ngiar lo le biak ceu ka ṭih, ngiar le buan tham ka ṭih. Ṭih ṭih hnih karlak ah ka um. Iraq le America karlak ah hiti bantuk ka si. A donghnak ah cun ngamh tuk in ka va ngiar le Vuan Thang nih cun ah kan nau le ei dawt hi a ṭha bik kha rau zaneu ding sim dawt hi a ṭha bik dawt kan duh lo i ṭhu ko sim ka van ti le a fi biak ceu cu ra nam cun hung le na thu i an thur lai ti si Vuan Thang nih Dawtnak khawh ṭha tiin kan i rem. A donghnak ah cha chairman pa nih Buan Thang nan ngiarmi cu nan ral ṭha kho ee a ka ti le ka ngiarmi ka Buan Thang na si ka ti le aw mual kai le kan zaam zok. Buan Thang kha ka ruah ning bantuk a muisam a rak si lo. Minung cu a ṭhawngmi hi kan ṭih tawn hna. A ṭhawngmi hi an thazaang a ṭhawng caah hlanlio ahcun miṭhawng nih hin mi an rak tei, hriamnam aa cuhmi nih hin mi an rak tei. A rak si lo, atu ahcun Pathian a duhmi chungkhar hi Bawipa nih a cawisang hna. U le nau rual a simi zong Pathian duhnak lei i a lung aa rualmi, thlacamnak lei i a lung aa rualmi, khukbilnak lei i a lung aa rualmi hi Pathian i cung sangpi a cawi tawn hna. Hallelujah. Matupi nu tar nu te cu zingka pali le cheu ah hin mei inn te a vang i zingka ah hin aw Jesuh zum cang law Jesuh lawng hi kan khamtu a si. Jesuh lawng hi misual dawtu a si. A dang chim awk a thiam lo ti si. Mei inn chia te cu a put i zinglei khuadoi hlan ah tawm Pathian bia ka nih kha te theihmi kha a aupi. Matupi lei nih mihrut nu thluak hman lo nu an ti. Asinain atu ah a te a fa cu mifim lawng te mirum lawng te an chuak. Mihrut ti a rak ruahmi Bawipa lawng a cawisangmi hi Pathian an cin tiang cawisang hna. Cucaah Jesuh pawng te ah minu kha a ṭap i a ke a cin, a ke a mitthli ah a tla, a mitthli kha a ke ah a tla. Jesuh ke ah minu mitthli luang. Zumtu mi kan thlacam i Bawipa nih theih a duh tuk. Na fiannak Bawipa thlacam pe seh. Hallelujah! Galati a ngan pali chungah Pathian thlarau nih cun Pathian kha kan chung thlarau nih Abba ka pa tiin a kan auter a ti. Kan thlarau nih hin Pathian chawnh hi a duh tuk. Jesuh ke i mitthli a mitthli luangmi te kha Minu nih cun a sam a phoih i a sam tum in aa phoih i a Jesuh ke i a mitthli kha a hnawt ee. Nu pawl hi pa hmai ah samtom phoih phung a rak si lo ti si. Samtom phoih phung a si lomi kha a phung a philh i a samtom aa phoih i Jesuh ke mitthli kha a hnawt. Mah minu hi Jesuh a hmuh cang caah phung a philh. Jesuh Khrih he aa tong cangmi cu kanmah phung e, kan doctrine e, kan Bible e, kan constitution e, kan CCF phung e, kan tlang phung e, kan khuarin tlang phung e timi kha a philh dih. Kanmah Baptist phung e, Methodist phung e, a philh dih. Jesuh he aa tong cangmi cu Jesuh Khrih lawng kan hmuh caah phung nih hna a rak hnawh kho tawn hna lo. Cucaah samtom phoi cu a ṭha lo ti theih ko nain Jesuh hmai ah khan Jesuh a dawh tuk caah a samtom a phoi. Mah minu nih cun Jesuh Khrih kha zihmui a lak i a toih. Zihmui a lak i a toih. Cu zihmui cu kum khat chung a hmuhmi tangka si. Ni 3 le ni 60 le ni 5 tiang tangka a kawl i a khonmi khan zihmui kha a cawk i cu zihmui cun Jesuh Khrih a toih. Bawipa a pengtu cu Pathian dawtu an si. Pathian dawtu an si. Khua pakhat ah khuate ah ka kal i pakhat hna chung nih sazapa um chung i rawi sawmtu a ngeih lo chung cu kanmah chung nih ṭawan kan lak. Mah hna chung cu an inn hi zel an ngei lo i vulei hi an zel. An ihkhun zong hi thing ahmi khi si lo, thingte an tuah i an chongmi zong hi mau rua pawl khi si, rua cungah an it. Darkeu pathum an nei i anmah chung pasarih an si. An bel tete hi a tlang a bul. Rawl kan ei an darkeu pathum cu minung pasarih kan bawm keimah hi pariat. Voikhat cu darkeu kha kaa put peng sual a chiah ka thei ti lo i an pa nih saza zaangfah tein na darkeu ka van ka hlan a ti le a se sorry darkeu nih kan hmuh lo. Mana chung kha taksa lei in an sia fak ngai nain Pathian mi an tlaihchan tuk. An sifah an i zahpi lo. Pathian mi hna an i ni kan um ah khan an i lawm tuk. Me an ngeih lo zongah kan ka thaw. Rawl vialte lakah thaw bik ma cu mithmai kha rak si ai. Mah na chung kha mah cu kan an si a fak i mah cu kan an re a thei ko nain Pathian mi an rak duh tuk caah voikhat cu an fapa kha phakan lei a kal i leivawr ah cohsin a hmuh i atu cu mah na chungkar cu milian nganpi an chuak ai. Milian nganpi an chuak. Phakan ah Pathian nih cohsin a rak chiahpiak hna. Kha ka peh ṭhan lai. Bawipa Pathian a dawmi cu Bawipa Pathian a pemmi cu Pathian dawtu an si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Amen. Mah minu zong hi Jesuh he an i tong le cangka tein a ngeihmi vialte zihmui a cawk i zihmui in Jesuh Khrih kha a toih. Voikhat cu tette van khan ka duh. Evangelist pawl rawl ul in thla kan cam i Horeb tlang ah kan rawl ul a dih khawh in kan dihlak tein thlacam kan i cah. Hawi nih an cah ciomi kha um kei zong ka sa ṭial uk nih sa ṭial uk le sa sake nih kha sa mang kam nih hawi hnu bik ah cah seh. Zeidah thlacam ka cah lai an ti kei cu motorcycle ka herh ve. Motorcycle ka hmuhnak hnga thla ka cam piak u ka ti. Ka van chim dih bak in Evan Tluang Thang nih na hmuh cang a ka ti. Na hmuh cang a ti amen an van ti. Tlawmpal ah Sita Zakian nih na hmuh cang an ti caah Tuluk maw na duh India a van ka ti. India ka van ti. India ka ti tikah Safety Santiago nih India cu a rawk tikah Korea Kawlram ah thleng awk um lo a ka ti le Tuluk ka ti ṭhan. A thleng cu kaa foih te ka nei rih lo caah a thleng ka cu ka duh le Tuluk ka thleng ka duh le India ka thleng. Tuluk ka ti ṭhan le Bawipa aan pek cang an ka ti ṭhan. Mah kan thlacam a dih khawh in ka kut in ka tlaih cycle na ngei cang tiah ka kut in ka tlaih. Ka kut in ka tlaih tlawmpal khan saza ṭial uk nih cycle cit kha ruah dam in a ka chimh. Ruah dam in a ka chimh. A liba hatin na ṭin lai, a kiar hi lei na thleng lai, hmai lei na thlen tikah cun kiar kiar ci le a lut lai, hnung lei hi kiar te si lai. Ti pawl a ka thleng ka ruah dam in cycle ka ci ti cho hna ah khin ka hei kai. Caan rau lo te ah kan inn tang ah cycle chiahnak ka kulh. Cycle chiahnak ka kulh i kan nu nih bak zuatnak hmun a kulh ti si lai cycle chiahnak. Zei cycle dah na chiah lai a ka ti. Bawipa dah ka pek lai. An pek lo ahcun kan ning zak tuk lai ti. Zak lo te kan i zuam ko lai. Zak tuk zong ah zak lo te kan i zuam lai kan pek ko lai. Kan chan pawl nih zeidah sapa na kul ti si cycle chiahnak ti le chia awk um lo sual ah ka ti. Chim lo le ka ngamh lo, chim le ka ngamh lo, donghnak ah cycle ka chiah lai. Ruah lo pi zat nih a rauh ah Carson Baptist ah Kalaymyo ah Tawngzat group pawl kha crusade tuah an sawm hna i mah ah khan an tangka hmuhmi laksawng an hmuhmi pawl khan cycle an van ka cawkpiak le Kalaymyo in an van phul kan inn i ka cycle chiahnak tang ah Pathian a duhtu cu Pathian dawtu an si. Pathian duh cu Pathian dawt si. Cucaah minu zong hi Jesuh he an i tung le cangka tein a neihmi zihmui ti kha a dihlak tein Jesuh Khrih a toih. Judas Iskariot nih a paam tuk tiah a ti. Mah tluk i an i zikbuai lio ah Paro Farasi pa nih khan ṭha tein a liak hna. Jesuh hi profet taktak a si ahcun kan inn ka inn chung i a rak lutmi minu hi zeitluk in dah misual a si ti hi a theih hrimhrim lai tiah Farasi pa nih a rak ngiat hna. Farasi lungthin cu mi ngiat a si. Mi sining theih tuk hi rian ṭha na si lo. Mi ngiat thlai huam tuk hi rian ṭha na si lo. Farasi pa i a lungput le a zia cu mi ngiat lawng te si. Mi sualnak kawl lawng te si. Cu a lungthin put cu Jesuh Khrih nih a theih i Farasi pa kha a van auh i mi pa hi minu hi na hmu maw tiah a cawng i a Jesuh Khrih nih minu kha Farasi pa hmai ah a cawng i a Hi minu hi na hmu maw ti. Jesuh Khrih pawng um cu Jesuh Khrih kan leiṭannak si. Kan Pathian thangṭhat um seh. Hi minu hi na hmu maw? A ṭha tuk ee. Bawipa Jesuh nih mah minu kha a zia a rak theih tuk. tuk ko nain a sining a theih tuk ko nain Jesuh Khrih pawng te um caah Jesuh Khrih nih a cawnpiak. Kan chim ciami kan nolh ṭhan lai. Jesuh Khrih kan Pathian pawng te um hi a hlawk tuk eh. Nangmah le na innchungkhar zong Jesuh Khrih hawi ah na neih si ahcun na umnak cherah sang ah hin Pathian nih a cawng i cu nangmah le na innchungkhar kha nan si lai. Nan sang a thei i nan umnak innchung a thei i nan minung zat a thei i nan ton dingmi a thei i van mipi hmai ah Bawipa a tlaihchanmi cu Pa Pathian nih a cawng i hna. Pa Pathian a hlawk hna, Pa Pathian a thangṭhat hna, cungah a cawi hna. Cucaah ka miphun hna, nang na duh bikmi cu minu bantukin Jesuh Khrih he i hawikomh hi naa lawmhnak si ko seh. Hi minu hi na hmu maw? Minu lei a zoh i minu nangmah cu ngaihthiam na si. Kan Pathian thangṭhat ko seh. Minu nangmah cu ngaihthiam na si. Zeitluk in dah a sinah thawngṭha phan. Ngaihthiam na si. An khua chungah a sual bikmi nu cu ngaihthiam si ko. Ngaihthiam si ko. Voikhat cu ngaknu pakhat um. Nuhmei nuhmei kan ti tikah a nu le pa nan thih tak i amah te lawng ummi si. A si a fak tuk a harsa tuk i sa haw tuk i an inn chak i mirum hna ar kha a thli te na fir. Ar a fir i a mul a phawi i a chum lio ah khan tarpa nih ar fir lo hmu i a va kal. Mah minu cu kha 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 ar na fir mi si kha kan hmuh na fir lio kan theih kan phuang lai. Minu nih cun ka phuang hlah zaangfahnak tein ti. Na phuan lo na duh ahcun thaizing tlang rian ṭuan a si lai ka ai awh tlang rian naa thawh lai. Minu nih phuannak cu ka thawh ko lai te tiah thawh. Tlang rian cu thaizing a si ṭhan kha naa thawh ṭhan lai kan phuang lai ti naa thawh lo kan phuang lai ti phuan lai a hman caah thawh ṭhan. Ning li bak tlang rian ṭuan lo pe. Minu cu a kut a dur dih cang a cenh ti lo. Ning a ni ah van thawh ṭhan ding si a kut nih a chei ti lo. Zeitindah ka tuah lai i thawh lengmang ka celh ṭung lo. Khua ruat i ah ka kut zong na celh lo ka thazaang zong na celh ti lo i phuang dai tuah cang ning ti ar neitu hna va ṭin va kal. Rawl an rak ei le nan ei maw hello nan ei maw rawl kan ei lio rak lut ho dah na si keimah ka si zeidah na kan herh kan a liam ciami ni li na nga lio hrawng ah khan nan ar a tlau maw an nu nih kan ar a tlau arpi kan neihmi a tlau mah kha kha keimah nih ka firmi si sa ka haw tuk le tangka zong ka ngei lo sacawknak zong ka ngei lo caah nan ar kha keimah nih ka fir i ei ka ei ee a firtu keimah ka si tiah aa phuang. Inn neitu nu kha ruah lo mi piangthar si a se cu kan i lawm cu kanmah chung nih thar le kan te rual ṭung le bok khat cio lo kan ting lai. Nangmah nih na rak thai na rak ei mi cu kan fanu na thiam tuk na thluak a ṭha tuk vuai cikcek ka nei le a ṭha tuk. Mah bantuk te sual i phuan pei maw ṭha cu kan in ngaihthiam. Amah belte tu hnu i mah bantuk sa na huat tuk ahcun a thli tein thil tuah hmang hlah. Rak kan chim law rak kan hal law kanmah neihmi um hlei lo kan i bawm dih lai tiah chim in a ngaihthiam. A ngaihthiam i aa lawm tuk i inn ah cin. Tarpa te cu ṭhiangṭhuan he a ra i kha minu thaizing tang rianṭuan si ṭhan lai kha naa thawh lo ahcun kaan phuan lai ti minu nih hnangam tein a ka ngaihthiam cang. Zeiti le ti a ka ngaihthiam cang. Ar ngeitu nih ka ngaihthiam cang na huam le pa thawh na huam lo le pa thawh hlah na ka neng tuk bak khan. Mah minu nih khan tarpa kha zeihmanh a rel ti lo, zei ruangah ngaihthiam ka si ti a fian tuk caah a si. Cucaah tuzan ah hin misual nu kha Jesuh a fuk i Jesuh Khrih nih a ngaihthiam caah van member a si. Cu. tu zan caan ah nangmah zong hi Jesuh Khrih nih an ngaihthiam cang maw? Ngaihthiam na si na fiang maw? Khamh na si na fiang maw? Ngaihthiam na sinak hnga ding ahcun ngaihthiamtu pa Jesuh fuh a hau. Jesuh Khrih na fuh a si ahcun ngaihthiam na si. Na innpa chakchak na hawikom nih zeitluk sual in in puh zongah van vawlei neitu Jesuh Khrih nih aan ngaihthiam cang caah Pathian fa na si. Cucaah tuzan ah minu nangmah cu ngaihthiam na si tiah a ti bantukin ngaihthiammi ka si ti aa hngalmi paoh kan dihlak tei peknak in Bawipa thangṭhat hna seh. Hallelujah! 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 Van le vawlei dihlak a neitu Jesuh Khrih hi a rak fuh ve si law, a rak panh ve si law, ningzah thei loin a sinah rak um ve si law, ngaihthiammi fa kan si lai i pan member kan si lai ti kha tuzan ah a zan khatnak ah thlarau ti le rawl ti le dangmi seh Bawipa na Pathian tu piak piak ko seh. Amen.